Ah mani Ibhala ukhona. isibongo, ibhala isibongo. Lukhanyo. Emadoda. Lukhanyo. Eh, laa ndoda caba afondini le nto eh. Hayi khona lo mntu nje apha. Akanguye manje. Yes. Inoba mhlawumbi uyithathe ngamandla le nto yakhe nanantsika no-b le nto. Mhlophile, hayi, mhlophile. Ah bengasoze ngamtraumatize inja yam. Luxi. Makavuke. Khajonga la caka la side. Sikolo wena fondini man Luxi. Azovula mani. Hayi lo mntu. Weluxi lukuluku. Bendikhe ndayithetha le nto yale excitement yolo. But sikhona isitixo manapha olukhanya. Sikhona isitixo apha nje. Hayi bo Modric. Sure khona. Hayi ukhona. Kanye! Mamela Lukhanyo fondini. Kanye! Vula lo mnyango fondini, sithi ayizukunceda into obuzivalele apha fondini. Inoba lo mjita mhlawumbi zikhona mhlawumbi ezinye iimpura aye wazifumana for uphazamisa le nto yakhe. Ayizompura. Ingathi ayiphumelelanga kakuhle nonantsika no-b. Khanyo. Silapha mntakwethu mavele masincokole mani noba sifumane zezobhiya ke fondini. Khame hlole mkhwazo kwam. Kanye! Kanye! Ndimuhlo mani kayenze mntakwethu mani ndim urhadi. Ekwasukhona ke lo mntu ke lo. Nxa suka noba uyagoba umntu bengasoze ade xa uzawugoba kaloku azivalele ukhaya. Sasothenga ibhiya mani wena. Licekeceke Khanyo. Yabona ke ngomadoda iqalisa ukundikhathaza le nto uba engasabeli lo mfo, uyaqonda? Awete worry. Because kaloku Yeah, kusenokwenzeka kusenoba kusenokwenzeka into yokuba mhlawumbi imkhathazile nyhani le nto, uyaqonda? Mamela mani Khanyo, eluksi vula mfondini, uyaqonda? Kaloku asifuni bengathi mhlawumbi ngoku thina siyakuyekela njengabahlobo bakho after ufumene le nto mani. Tyhini. Khanyo avule mani nantsi ibhiya. Phuma iza kuthi mfondini. And le nto iza kutya wes le nto uzivalela Lux kushushu noba shusha uvuli. Ithi nantsi ibhiya. Ithi nantsi ibhiya. Masihambe siyothenga ibhiya fondini. Khawuyeka into zebhiya mani. Lukhanyo. Khanyo! Lukuluku. Saphinde sibuye Mjonga mani samanye samjonga tamsana. Ingathi uyathetha. Ah uve inyawo zikasambona. Masam mani saphinde. Mamela ke Hayi, Luksi, mani. sawuphinda sibuye mfondini, uyaqonda? Xana mhlawumbi noko ingathi amaxesha ahambile, inoba ke mhlawumbi uzawube sowunawo amandla ofayisana nathi. Mhlawumbi le ndoda yoyika ujongana nathi emveni kweli hlazo nale nto yalo mtshato. Bendiyithethile ke mna ke le nto yalo Nathi mtshato. inkaza khanye ndizayibeka apha emnyango yeva. Eish, Ndayibeka apha ihlo. Eh. zange ndamthemba mna laphi. Zange. Savana. Ah mani Lukhanye into uyaqala than uluphelelwa yi-relationship. Hayi iyagowisa lana. Bathi bayagowa abantu kaloku ngoku. Sanuthetha olu hlobo. Divorce kayi-4 fondini unantsika. Usapho. Inceda madoda into yoba ngoku siyenza into yokuhlekisa into kalukuluku kaloku. Andasumcenga lo. Mna iyandihlekisa into yoba kaloku anga. Molweni, molo, molo, mntasekhaya. Wo. Hlela umntana. Ba. Ndimncinde ngesongo. Madoda yintoni le nto niyenzayo? Antoni? ngoku? Nibulisa nyolo nyolo. Nimbulisa njani mntana? Nibubulisa njani abantu abaphuma apha kulo mzi? Hey hlo. Unayingqondo. Yho fondini. Naphi? Uxabene noliyo okanye yonke laa nto asingendawo ihlo. Eh bra, sisitshomi sikaliyo. Eli hlobo uba siyahamba Hayi ngoku sisuka kakhulu mna andiyotshomelika. Mna nditshomi yakhe bra, awukwazi rhomani. Kaloku Nothi nanephi na mamela, ixesha mamela. ubulise iintshaba zikaliya. Mamela mna nam. Iintshaba zakho ayizontshaba zethu, ayiphinde uyiphazama Phambene. apho wena. Iintshaba zakho Phambene, zezakho, asingeni ndawo. Umntana. Nabantwana abangeni ndawo. Umntana uyabulisa and ke ngoku uyambona umhleshemo umntana abantu. Ngoku singaphambene. Ndiyayibona into yenu ne. Njengamatshaba kaliya nini. Izabuya laa ntwana, zambona. Wena uthi ayotshomi kakhulu. Ka etshomi nobrada wakho umntu ithini into? Wena kudala ke wena rhomani wazana naye liya. Qala kunam. Ngoku ka uliye sihlelo sisehlo andimkhathalelanga. Idibana phi yonke le Phambene, nto wena ekubuliseni abantwana? No, it's fine. Yenzani le nto mani ngamalokonye ebomini bukaliya. Khala Rhadebe, khawuleza Rhadebe, zixhome Rhadebe. Phambene. Ungakalile segazi awukenzi Phambene into. nawe. Mlatha mna. Phambene nawe. Awusile. Awusile mani bawukazi. Ungafila njani wena sitshomela abantu abangavaniyo nawe? Ngingafila kamandi. Ngingafila kamandi. Masimpika kuslim ever nasikhathi phezu kwemishini anana anana jona mnyathelo usatana tumininivu yekanana dlalela feri yosathana story time ubaselekile. Akulinge, ungakulinge uzothuse apha. Hey. Uyothuka kanye Hey, uzothusa. hey, sathana! Kudala ndisithi suka wena. Usathana Suka umhle. emveni kwam wena. Umhle usathana. Umele ntoni apha? Ufana nam usathana. Oh, ligqwirha lendoda. Kudala ndakubona. Kudala ndakuthi si. Andiyazi ayifunayo apha. Akekho ulukhanyo apha. Akekho umeza. He's no more. Ufuna ntoni apha? Ndifuna wena. Ufuna mna? Uhlisa umoya. Ufuna mna? Ndifuna wena uhlisa umoya, undixelele kakuhle, undijonge apha ezinkonkqeni wena. Yintoni le nto uyenze kuLukhanyo wena? Ucinga uba uthetha nabani ngelo hlobo? Ungubani Who tata do you wena? think you are? Ubabala, Coming to my uyababa. perimeters. Uzothetha nam elo hlobo? Mamela apha. He mfana. Ndanditshilo kuwe ndathi wena ikhona into phezu kwayo wena B wena. Ndandikuxelele. Hey. Ndathi one day ilanga linye kula malanga isezovela inyani. Uyabona ke laa nto yenzeka uLukhanyo? Ndifuna uyazi into yoba ngabana uLukhanyo nguye ngokusafarishayo ngenxeni yobukruku Hey, bakho. ndiyalingwa. Nizimela Hayi, ngamanini nina? Nizimela ngeqhiya nina Hayi, niyakhonza. ndiyalingwa. Kanti uyazazi Hey, wena you phezu think you kwaloo. know me? You think ne? You think ne? Mamela apha. Ucinga uba uyandazi ne? You want to know me? Indawo yokuqala mna ndikhathalanga ukwazi wena. Indawo yokuqala ndizoqhelwa nguwe apha eyadini yam. And number 2. Number 2, sukucinga uba ndiyakoyika. uLukhanyo uzivalele pha ngenxa yakho. Asikwazi thina udibana noLukhanyo and kungenzeka uba uLukhanyo ucinga ngozinyusa ngenxa yakho. Ndiyintoni mna kule nto uza nayo? Sundibuza uba uyintoni, NgoLukhanyo uzazi ondiqhele uba kakubi, uyintoni. yimali yam leya. Yimali yam that I spent mna cleaning his dirty yard and buying yonke le nto yomtshato. And abuyise iringi yam. Before azixhome, abuyise iringi yam ye-24,000. Andingeni ndawo ke mna ke Sundithesta, kuleyo yeringi sundithesta, nentoni. Into endikuxelela yona yinto yoba ngabana, uyabona? Sukundithesta. Awu, wena unesibindi wena. Sundithesta. Ndithe nca, Sundithesta. umnanazelela kangaka Ndithe uLukhanyo, sundithesta. sisinambuzane emveni koLukhanyo because uyazazi uba uphezu kwemishini. Ungenaphi Yeah. wena? Ungenaphi? Utheni ngoku Wena sesithi bungekho gqi into kwimishini zorafu? wena. Wena bungekho kwimishini, Imishini yani? Uhambe ukolitisa utywala, bungekho kwimishini wena, Your shit. Nonsense. Mamela. Ndithe. Into endikuxela yona iyi-1. Njengoba unesibindi nje Hey. sokuthi umhlobo wam eneliso elinye lokugqibela, ungabi nantloni Hey. wena uyomaphula intliziyo yokugqibela. Uxakele Anayo. wakho umfazi wakonxulayo. Igcawa likhona le ndoda madoda. Relux. Lukhanyo. Lukhanyo ndiyayiqonda ukhona mfondini, kawuvule mani. Hey, kuyonakala madoda. Kuyonakala mntakwethu, phakama mani. Uze sihambe mani siyonqanda phaa fondini. Hey, kudurubhentsu phaa fondini. He? Ngamahlanda enyuka phaa uRhadebe kunqandana naye efondini ngophantsi uphezulu kumatasatasa kuyiloo nto ubetha amafolo phaa uRhadebe. He? Thuka fondini abefundisi ubanike izicelo zabo. He? Kawuphume mani Lux mani, he? We Lux. Lux, mamela ndiyayiqonda mani mntakwethu mani into yokuba awukabi rayithi mani emveni kwale nto yakho noB mani. Ndidibene naye uB ndidibene naye yena. Ndamxelela iindaba zakhe, andimonqeni. Phuma mani, sihambe siyonqanda mani ugxa wethu mani. Ayikho laa nto ayenza kwaMary. Akho mntu angamthukiyo phaa. Lux uzawuphuma ne, ndilinde kancinci. Lukhanyo mani, oyini mani mntakwethu, khawuphume mani, ungathi uzibulale nawe mani apha kule ndlu mani. Yintoni uhlala nje uzivalela apha fondini? Uyatya phofu? Hey, ayisabeli le ndoda. Lukhanyo! Hayi ke mfowethu, xa ungafuni uphuma ke ndiza kushiya ke, ndizawuhamba ndiyonqanda ke phaa laa ndoda uRhadebe. Heyi, ooRhadebe nabo, heyi, bayazenza izinto mani. Yeyi! Jomel, man, Hey, I man. don't care. Ehlo. Hayi man, Sisi Mary. Xolo man, sister, ndize ngokukhawuleza mfundisi wam. Mntanam. Ndiyava man, hayi man, mfondini yintoni Hayi, wena, man, man? makaye, sendicela kabuhlungu kaloku, Sisi Mary, man. ndinqandile le ntwana le. Ifika phaa kum endlini. Yeyi, yeyi. Ndinqandile le ntwana, yabona. Ndathi mayingazi, abawumameli wena mani. Sam. Mani. Abayiqhwaba le ntwana. Mfundisi. Abayiqhwaba le ntwana, Sam. Xolo mfundisi wam mani, ngegama. Uyaliva, Sam? Abayiqhwaba le Ndiyaxolisa, ntwana. ndiyaxolisa mfundisi. Fethu. Seunxilile wena. Hey, andixabani nabantu mndigezela abantu. Unxilile wena wena. Ngoyenzi wena. Hey, Inxila labona inxila. Sisimere, usorry lona kum for kwibehalf yasisibhanxa. Hey, bathini? Bathini? Hayi ndakuvuthulula Yo. nxa ndiqhela amazimbi. Uyayityesa. Uyayazi le. Isilingo esi. Thandi wena. Isilingo Tshomi esi. yami. Long live Isilingo Leah. esi. Asimbonanga. Ondini? Mary, andihambe mntanam. Masambe wena. Uthixo wamazulu abe Wena nawe. mosha wena fondini. Uthixo wamazulu abe nawe. Sisilingo esi. Nditheni Engasifuni. kuwo kanti ndithi goduka. Krwada. Kanti suhamba pha. Ngoku. Solibetha lo. Fondini sendifowunela ngoMary. Izayicela sibe meeting. Tu wena. Sifuna meeting sihlale sithi ubase. Soniyenze nje le. Sambe mani masambe. Benzeni kuwe isukhathi. Yini madoda madoda rhabe yintoni mfondini? Good. Stop it masambeni. Siyana, Siyana, ayimameli le ntwana le. Kudala Thuka umfundisi Msiyana. Hayi mani stop it rhabe. Awumfuni. Hamba, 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 hamba. Uthuke qala mfundisi. Defteki kum. Uphindisela ntoni kwedini wena ke ngoku? Good siyathatha. Mama sambe mani hloma. Hayi man. Hayi mani sambulo. Umbetha mani. Le ntwana Msiyana. Undibizela ntoni xa uzophinda vele uzokwenza le nto nawe? Hayi mani. Good. Masambeni mani masambeni. Hayi.